Borpung ahavar arat atum keso un-e kachepon henlo kethenei. Labangso arjan nanglitum theklok pen pisi mathalo. Labangso arjan lake Arlongvoti Phonglangso Borpung Longkiram Kro arong amekar Lawrence Kro achor keso parpik pen ajoksi kachelangji aphan sai jokje aphan mate chek atelong bamboo boat kimsi Chokihola an chevan ahut arjan. Puthot sodak abirta arjupon thutha. Borpung kacheleng atovar kave ajok inut Lawrence Kro achor Josila Killingpi arta ningkan 27 keso kachevanji aphan tovar kave ajok langroi langjeng pensi keso kachevan nang. Tovar gari motor kedam un-e pen ajok sai jokjesi la-an langthe langpleng pen Chokihola an chevan nanglo. Chokihola ta un-e si non puthot Diphu Medical College and Hospital along chevan thu nangkoklo. Lapen alanglitum kedukpik pen ajok tangka poisa kave pen keso kachelangji aphan akesung kethepik. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nangraptha pusi choningripon. Lapen komatne ning keme pen kerapdunji ninghang pulote labangso number Google Pay 9101352173 along humri ik tame.